Kan News Center as in Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang Miyerkules po ngunyan, petsa 18 sa bulan kan Septyembre 2024, inang bareta alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelod da Ingiba. Enot sa headlines ng darakulang mga bareta sa lado lokal. Frente unong barangay sa Legazpi natawan in transport utility vehicle kan LGU Legazpi. Mga benepisyaryo kayo ni napili basiman sa kriteria. Pagdugang nin kurso na itatangro kan Daraga Community College ipigsuwestyon kan sarong konsehal. 184 milyon pesos na supplemental budget kang gobyerno provincial Canalbay, aprobado na kanunta provincial Canalbay. Clean as you go ordinance sa Tabaco City, madali nang maimplementar. Public consultation ginibo kasuhapon. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos siniguro ang transparency sa paggamit kan pondo sa iyang administrasyon. Mga kasal na pig-administrar kan pinatalsik na alkalde kan Bamban Tarlac na si Alice Guo, dapat pa man giraray na midbidon sigun sa DOJ. Kaso ng dengue, buong Enero sagkod Agosto, nasa 68% na sigun sa DOH. Dengue vaccine, nasa proseso pa kan Food and Drug Administration o FDA. Pagresibinin suhol kan sarong dating PNP chief, patakot sa public order as in national security kan nasyon. Sa ibang nasyon, nagkapirang gatos na miyembro kan Hezbollah nagadan o kaya lugadan sa pagsabog kansen ng mga pagers. Baretang sports, 10 Pinoy athletes makawat sa National Football League sa Amerika. Yan ang headlines. Kanya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. 31 mga barangay sa siyudad kan Legazpi ang natawan in transport utility vehicle kan lokal na gobyerno kan Legazpi kasubagong aga. Sigon kay Legazpi City Acting Mayor Bobby Cristobal, ang pondo na ginamit sa pagbakal kan nasabing bikulo halis sa savings kan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ipinaliwanag kan alkalde na may kriteria sindang pigbabasehan para mapili ang matatawan kaini halis sa 70 barangay sa syudad. Kaibanan sa pigkonsiderar ninda ang mga barangay na nagpartisipar as nagsabay sa pagpapaibalwar kan Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLB na kapag sumitin ng datos manungod sa population at risk, may disaster risk reduction management plan asin ang nasa hararayong lugar. Katuyuan ka nasabing lakdang kan LGU na maging makaskas ang pagresponde ka mga opisyalis kan barangay sa mga emerhensya sa sindang lugar, lalo na ang pagtransportar ka mga pasyenteng may helang asin ni baba. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ipigsuwestyon ni Daraga Municipal Councilor Pilo de Lumen sa Daraga Community College ang pag-upresir ni dugang na kurso apwera sa kursong education. Ipinaliwanag ni Konsehal de Lumen na panahona para dugangan ang kurso digdi dahil anta naglalangkaw ang demand kan manlain-lain na trabaho dahil naman sa digitalisasyon. Sigun kay de Lumen, pwedeng magtangro digdi an Bachelor of Science in Entrepreneurship as in an Bachelor of Science in Information Technology na in-demand na sangunyan. Sinabi ni De Lumen na sa presente, halangkaw ang numero o dakul ang mga nagagraduar para maestra alaga daiman ini basta-basta nakakakuha nin trabaho o nakakaturo tulos. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Diatabs. Bilis talab, Diatabs. Para ang diarrhea, tapos.
Aprobado na kan sa gunang palalawigan kan Albay ang 184 milyon pesos na supplemental budget kasabay kan ginibong regular na sesyon kaso hapon September 17, 2024. Ipinaliwanag ni Committee on Budget and Appropriations Chair Board Member Ray Bragais na day pakaibanan sa nasabing pondo an para sa bonus kan mga empleyado kang Kapitolyo. Kasabay kay ni an para sa salary differential na minakantidad ng 18 million pesos, representation and transportation allowance, uniform and clothing allowances, honorarium kan provincial composite lahar committee, construction in covered court sa barangay Honop sa Malinao, two-story barangay hall sa barangay Bilen Kantiwi, fondo para sa pagpapasweldo sa mga empleyado sa Josefina Belmonte Duran al Hospital o Provincial Hospital, 52 million pesos man para sa social pension ka mga senior citizens asin para man sa mga programa kan Albay Culture and Arts. Madali nang maimplementar ang Clean As You Go Ordinance sa Tabaco City. Ini matapos na kasuhapon, magpaapod nin public consultation ang komitiba ni Konsehal Oden Belanghel Berses para ilatag ang manungod sa ordinansang institutionalizing the Clean As You Go practice in food servicing establishment in Tabaco City and providing penalties for violation thereof. Sigun kay Berses, naging positibo asin magyon ang response kan mga hotel and restaurant owners asin ang representante hali sa Department of Education na nag-atendir sa nasabing konsultasyon. Ipinaliwanag ni Berses na sa paagi kan ordinansa ang gabos na mga makaon sa mga fast food chain, cafeteria asin iba pa ang dapat napakarayon ang mga kinaunan arog kan pagsalansan kan mga plato, pagpakarhay kan mga kutsara, tinidor asin mga baso, alagad exempted digdi ang mga fine dining restaurant. Sinabi ni Berses na well taken ang mga suwestyon kan mga nag-atender sa pagtiripon asin ibubusol na niya ang nasabing ordinansa sa masunod na sesyon kan sangguniang panglungsod kan Tabaco. Sa dagdag na baretang lokal, mapuuna ang konstruksyon kan Phase 1 kan 5-story building sa munisipyo kan Bakakay Albay sa mga masunod na aldaw. Hindi ang sinabi na Alkalde Edsel Villesa matapos na mai-download na sa inda ang 29 million pesos na pondo halis sa 300 million pesos na piga-konsigir niya halis sa gobyerno nasyonal. Sinabi ni Villesa na kaibanan sa mga paramyantas na maapektaran kan nasabing konstruksyon ang mga opisina kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, COMELEC, Municipal Agriculture asin ang Hall of Justice kamalulipot asin Bakakay and Malinaw. Ang presenting edipisyo na pigagamit ka nasabing opisina ang rumpagon para matauan ng espasyo asin dalan ang konstruksyon ka modernong pasilidad para man mas maging epesyente ang pagtaunindan ng serbisyo sa mga residentes kan Banwaan. Mas makaskas na ngunyan ang pagproseso kan PhilHealth Bicol sa bayad para sa mga claims kan sa indang mga kliyente. Ini ang naging pahayag ni Mr. Alberto Manduriao, ang Regional Vice President kan PhilHealth Bicol dahilan naman kan mga programa na sa indang pigpapasunod. Ipinaliwanag ni Manduriao na basado sa ley iguasindanin 70 dias na ipigtalaan para mabayadan ang mga claim alagad sa laog sa nanin 16 na aldaw. Makaskas nindang naiproseso ang mga babayadan basta kumpleto ang mga dokumentos na kaipuhan. Sigon kay Manduriao, basado sa indang datos, poon kan Enero sagkod Hunyo 2024, nasa 4.23 bilyon pesos na ang nabayadan na claim kan mga korporasyon. Mientras tanto, sobra sa 27,000 na mga Bicolano ang nakagraduar sa Manila na test the courses pon kan Enero 1 sakod sa presenteng ini ang datos na pigiras ni Technical Education and Skills Development Authority o Test the Bicol Acting Regional Director Mariglo Sese kung sain ang nasabing numero ka mga estudyante ang hali man sa naka-enroll sa 200 na mga training providers
kan taon 2023, mantang sa presente 26,924 ang naka-enroll as nagpapadagos kan training. Sinabi ni Sese na sa ngunyan, maabot sa 500 na higher level technical, vocational, education and training o diploma programs kan TESDA ang pigtatangro sa Manila na accredited schools as in training sa riyon as in sa bilog na nasyon. Naging matrayumpo ang ginibong emergency first aid training kan Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter sa nagkapirang barangay sa munisipyo kan Bakakay asinma nito Albay kan nakalihis na aldaw. Sigon kay PRC Albay Legazpi Chapter Head Rose Rivero, parte ang aktibidad kan sa indang implementasyon kan programang Bicol Disaster Readiness and Response Project. Kaibahan sa mga nagpartisipar digdi ang 33 na mga jóvenes, barangay official health worker asin tanod sa Barangay 1 kan Bakakay. Mantang 75 individual naman ang hale sa Barangay Kawit kan nito. Katayuhan kan aktibidad na matauan insupsyenteng kaaraman ang nasabing mga persona manungod sa pagresponde sa mga emerhensya asin makapagtaonin makaskas na asistensya sa mga nangangaipo. Mga tugang primerong parte po yan, kasatuyang Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puun baka ito Sinda kita ika ako Bicol Na matita ang totoong serbisyo Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso May mga scholar na nagkaikwang trabaho Kadakol na mga naginibo Lalo sa mga para o matius na pamilya pa Senior citizen asin ka Jovenesan yan ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Thank you kong Joey Salceda Habang sa agrikultura Turismo, infrastruktura Financial, tabang medikal Thank you kong Joey Salceda Buhay natin mas sumasaya Pag si Joey ang kaiba Daig natin ang pangangamba Kong Joey Salceda Highest rating na proven Ang sa tuyang congressman Albayahit angat ang lahat Kong Joey Salceda Albay ahead angat lahat oh Albay ahead angat lahat oh Kong Joey Salceda Sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal. Magakalaw mga Pilipino na magagamit ang tamang o kaya sa tamang paagyan pondo kang gobyerno para sa interes ka na mamanuaan. Ipinahayag ini ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos sumitir sa Malacanang ang Public Financial Management Reforms Roadmap 2024 to 2028. Sinabi kang Presidente na sa paagikan roadmap, magkakaigo ni malinaw na mandato para masigurong ang pondo na ipinagkatiwala kang publiko sa gobyerno magagamit sa tamang paggagamitan kaini. Sa oras na maipautob ang mga nakapalaman sa roadmap, mas mapapakarahay ang kapasidad kang gobyerno sa transparency asin pagiging episyente sa pagtagaman ng pondo para sa mga ahensya na maghatod nin epektibong serbisyo. Sirarom kan roadmap, lauman ang mas marahay na capacity building, mas maiwas na technological integration, asin mas maigpit na financial integration. Kaibanan na sa roadmap ang digitalization asin modernisasyon sa mga struktura kan gobyerno. Piglinaw ni Justice Undersecretary Nicholas T. naman tinidong balido o pigmimbidbid paman giraray ang mga kasal na pig-administrar kan pinatalsik na Bambantarlac Mayor Alice Guo. Kasunod ini sa question kan nagkapirang mga kongresista sa pagtukar kan proposed 2025 budget kan Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi ni T na nagtutubod sinda na dapat midbidon ang doktrina kan kasal na itinaon ni Guo kan ini nagtutukaw pa sa posisyon. Nakapalaman sa doktrina na separado an authority asin separado an epekto kaini. Magigirumduman na kan Agosto pinatalsik kan
Office of the Ombudsman si Guo na may konektado o koneksyon sa operasyon kan illegal na Philippine Offshore Gaming Operator hub sa Banwaan niya. Napatunayan kan Office of the Ombudsman si Guo na guilty sa grave misconduct kaya ini pinatalsik. Nagpatani ng Department of Health o DOH sa publiko na dublihon ang pag-ingat kontra sa helang na dengue dahil alangkaw ang nairehistrong kaso poon Enero sagkod Agosto, 68% na mas alangkaw kumpara ka nakaaging taon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi kan DOH Secretary Ted Herbosa na mas nagkapirang o kaya may nagkapirang mga lokal na gobyerno ang nagdeklarara ng state of calamity dahil sa halangkaw na kaso ng dengue sa sindang nasasakupan. Dakol ng lokal na mga ospital ang naubusan ng dugo dahil sa halangkaw na numero kan tinamaan ng dengue arog kan Baguio City, nagkapirang lugar sa Region 3, Region 4A as in Region 7. Mientras tantong nagpahayag man ang DOH na may second generation vaccine kontra dengue na sarong Japanese company as in nag-apply na sa Food and Drug Administration para magamit sa Pilipinas. Sinabi ni Herbosa na pigoproseso na kan FDA ang aplikasyon kan kumpanya as in pigalatman kan DOH ang magiging aksyon kan FDA para digdi. Nahahadit si Senator Risa Hontiveros sa impormasyon na nagluwa sa pagdangog kan Senado na may dating PNP chief ang nagre-resibinin suhol gikan kay dismiss Bamban Mayor Alice Guo. Sigon kay Hontiveros, ini parehong ikukonsiderar na public order as a national security concern. Sinabi kan Senador na kung totoo man na may dating PNP chief na nasa payroll ni Guo Huaping o Alice Guo, ini nagpapahiling kung guraano ka vulnerable an sa tuyang mga law enforcers sa Pogo Money. Tinaawanin doon ni Hontiveros na bako magkakaniguan posibilidad na sarong dating halangkaw na opisyal kan gobyerno na may mandatong protehiran ang katrangkilohan ang nagiging instrument para sa paglakop kan krimen sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dagdag pa kan Senadora na tanganing maibalik ang tiwala sa institusyon, dapat na magkaigwanin accountability para digdi. Sa iba pang baretang nasyonal, naghagad ng dispensa si Lieutenant Efren Duran Jr., Commander kan BRP Teresa Magbanwa kan kay Philippine Coast Guard Palawan District Commander Captain Dennis Labay matapos ining magdesisyon na bayaan ang Escoda Shoal asin dagos nang magbalik sa Palawan. Kung magiramduman na maabot sa 5 bulan ang durasyong kang barko sa nasabing parte kan kadagatan para bantayan ang teritoryo kan nasyon. Sigun kay Duran Jr., ang sayang desisyon para sa mga tauang kang barko na naghirelang na dahil sa kawaranin mainom na tubig asin pagkaon. Ginibon ni Duran ang pahayag kasabay kan pag-report kani sa Philippine Coast Guard na pinamamayuhan ni Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan. Halis sa Manila, naglayog pasiring sa Palawan si Gavan para i-welcome sa iyang mga tauhan. Sigon kay Admiral Gavan, naging matrayumpo pa man giraray ang misyon kan 60 personahes kang BRP Magbanwa sa nasabing kadagatan. Piglinaw gani na bako ini kasimbagan sa pangapudang kan China na magharali na ang Pilipinas sa lugar. Sinabi niyang dainin da isusuko ang subiranya asin teritoryo kan nasyon sa West Philippine Sea. Tinaawanin doon kan Armed Forces of the Philippines o AFP na bako kontrolado kan China ang Sabina o Escoda Shoal. Ini apesar kan paghali sa lugar kan BRP Teresa Magbanwa kan Philippine Coast Guard. Tinaawanin doon ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang presensya kan dakol na barko kan China sa Escoda Shoal illegal. Sigon kay Trinidad, makakalaom ang namamanwa ang Pilipino, nagigibuhon kan AFP ang gabos para maprotehiran ang satuyang soberanya sa West Philippine Sea asin sa iya man na sinabi na igwang contingency plans ang Puwersas Armadas sa anuman na posibleng sitwasyon. Mientras na tinaawanin doon ni Trinidad na daing epekto ang paghalik kan BRP Teresa Magbanwa sa kakayahan kan Pilipinas na bantayan ang Sabina Shoal dahil dakol na paagi para i-monitor ang sitwasyon sa lugar asin magin sa kabilugan kan West Philippine Sea. Sa bareta sa ibang nasyon, lugadan na nagkapirang gatos ng miyembro kan Hezbollah matapos ang nangyaring pagsabog sa Beirut, Lebanon. Base sa investigasyon kan
Iran-backed Lebanese militant group na Hezbollah na igwang nag-hack kan pager device ninda sa banwaan kan Al-Narl asin Riyak. Sabay-sabay na suminabog ang mga pagers kan Hezbollah members asin dinara naman sa manibaibang ospital ang mga lugadan ng miyembro kan Hezbollah. Pagkakonsiderar kan opisyal kan Hezbollah na ini ang pinakang dakulang security breach pon ka nagsilab ang giyera sa Gaza. Dahil naman nagtaon ng komento ang Israel may kinaraman sa insidente kung saan pinatanidan ninda ang Hezbollah na malansar sindanin dakulang operasyon para mapalayas ang mga militanteng grupo sa border. Baretang Sports, may kabilugan na 10 Pinoy athletes ang may hiling sa minapoon pa sa ng National Football League o NFA season sa Amerika. Sa Instagram post kan Filipinos Advancing Creative Education o FACE, pinangaranan ang mga atletang Pinoy na nasa man iba-ibang team sa NFL. Ang mga ini kumpwesto ni na Cam Bynum Safety, Minnesota Vikings, Josh Jacobs running back, Green Bay Packers, Tyler Algier running back, Atlanta Falcons, Andre Yosivas, wide receiver, Cincinnati Bengals, Nico Remigio, wide receiver, Kansas City Chiefs, Zaire Barnes, linebacker, New York Jets, Johnny Wilson, wide receiver, Philadelphia Eagles, Tariq Castro, Fields cornerback, Carolina Panthers, Jason Mayers kicker, Seattle Seahawks, asin Keith Ismael center, Arizona Cardinals. Ang gabos na nasa listahan mga Filipino-American, ang National Football League, sarong Professional American Football League na kumpwesto nin 32 na teams. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, magnetic pen finger anapod sa sarong imbensyon nin ballpen na may kakayahan na makapagparelax sa sarong persona. Ang magnetic pen may kakayahan na mabago ang korte o itsura sa pagikan pagbugtak ni mga dugang na magnet. Nakakatabang ini tanganing ma-release ang sa imong stress kung kaya dakol sa mga nagbabakal kini sigon sa Amazon. Iyo ang mga aki para tokdo, estudyantes, engineers, doktor, abogado, asin mental workers. Walang broadcaster. Rekomendado man ining panregalo dahil sa nakakatabang sa pagpalangkaw kan intelligence asin imagination kan sarong persona. Magnetic pen finger pwede pong mabakal sa kantidad na $16. Sarong hardinero sa Guernsey, England ang nakapagpatalubo nin higanting sibuyas na posibleng pinakadakula sa bilog ng Kinaban. Sa tauna na Harrogate Autumn Flower Show, ibinida kan gardener na si Gareth Griffin ang sa iyang sibuyas na may gabat na 19.77 pounds o sobra sa 8 kilos. Sigun sa organizers, ini ang pinakadakulang sibuyas na nahiling ninda sa laog kan 103 years kan event. Padagos po kita sa mga bareta alas 12, nag-trip up lang po ang Aleko sa espesyal na bareta. Sarong hardinero sa Guernsey, England ang nakapagpatalubo nin higanting sibuyas na posibleng pinakadakula sa bilog na Kinaban. Sa tauna na Harrogate Autumn Flower Show, ibinida kang gardener na si Gareth Griffin ang sa iyang sibuyas na may gabat na 19.77 pounds o sobra sa 8 kilos. Sigun sa organizers, ini ang pinakadakulang sibuyas na nahiling ninda sa laog kan 103 years kan event. Ang ultimong sibuyas na may kapot kan record ang nairehistro kan 2014 na nasa 18.68 pounds ang gabat. Sa presente, pipa-review sa Guinness ang sibuyas para maging opisyal na ang titulo kaini sa pagiging world largest onion.
September 18 kan taon 1891 o 1891 kan mapublikar sa Gent, Belgium ani kaduwang nobela ni Dr. Jose Rizal, An el Filibusterismo o An Reign of Greed. Oktobre 1877 kan pinuna ni Rizal na isurat ini sa Calamba, Laguna, pinagrevisar kan siya na sa London asin na kumpleto ang libro kan Marso 29, 1891. Isinurat ni Rizal ang filibusterismo bilang dedikasyon sa tulong martir na padi na sinda Mariano Gomez, Jose Burgos asin Jacinto Zamora o mas midbid bilang gumborsa na ginadan ka mga mga Kastila. Naging inspirasyon ni Rizal sa sayang nobela ang bako magagayon na eksperyensya ka mga Pilipino sa panahon kan pananakop kan mga Kastila. Mga tugang yun na po ang kabilugan sa tuwing alas 12 mga bareta. Hello kay Rolly Alvarado, good afternoon, Sir Mar and Jasmine, watching from Pasay City. Siring man si Bing Buen Bores, nagantabay po sa DCGB News Online Facebook page. Sa mga nagantabay po sa 729 kilo sa pitang mga radyo. Sa pangarap po sa mga nakaibanan sa pagsurat ng bareta, Angel Mustasa. Katuwang taman dyan sa newsroom, sina Jenny Matchibalaran, asin si MJ Jaresco. Lado Technical, kasabay tapos si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department. Yan po dyan, si Jerome Nico Martinez sa tuya pong IT. Sa pangarap mga bilog na tropa, kami ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa